Kardom Karbi Anglong, alam abangke pini abangke nangtum aphan isi abostu prekjak abostu nangpaklangji. Prekjak atheke lasonlo, athe mane nephan isi a-parcel nangkele do. Laso parcel abang komatsi nephan nangkepilone, komatsi gift nangkepilone, alam abangke nemen pensi nangkele. Alam abangke neta chechinine, hala delivery boy atum abang phone nangkrilo, nang parcel lo prepare ya lo. Lapen nangko alam abangke address ta ladaksi kipi, alam abang ladak ne juntu nemena la dokan a-location hedi. Laso location alongsi mane nephan address abang kipi pinak abangke direct nephan la phone number abang ta la kopiloma ho, ne phone number si kipidun alam abangke jo. Lason ajat mane ladak netum jirpo angbong si nephan gift nangkepilone, mane komatlone alam abangke jirpo angbong po, komane sitame la ne phone number dolor atumsi mane gift nangkepilo alam abangke, hala phone number dokoklo alam abangke. Phone number pulote alam abangke jirpo jirpi do abangke phone number doji, sitame juntu jirpi jirpo kalidet sitame hala kopiloma ne la mobile la ne, konane ne mobile la gari showroom along, mobile showroom along, la piri showroom along pulote alam abang hedi la piri Karbi traditional dress along tame neli vlog alam nang lote la ne contact number chetongdet tik alam abangke lason. Lasi la contact number abang neli contact number kelong abangke joikeji, labangke, lasi laso la ta matha memelo. Sitame komatsi nangpothaine, alam abang ta chechinine, lapen kopi abostu si nangkepilone, kopi abostu ne lang ta langlelang. Mane hadak dokan along parcel nanglelo, mane ta ancho abang abangke non abangke, laso apot unboxing koripo, si nangpaklangpo. Video abang kecheng me nanglanglo te nangtum chinilappo lapen kopi abostu si nephan gift nangpi ma ador ko-an ma pulote dak chinipo, alam abangke, lapen exact ador abangke ladak ko-an pensi MRP ma, lapen haladak juntu alangtum prepaid along ko-an pen man ta alam abangke chinine, alam abang prepaid pinak ma didi, amat nephan abangke poisa abang nangnelo, aki prepaid pinak ma alam abangke lasi ne abang pinyoklo, sitame ladak MRP ateng pulote ador sopik alam abangke. Lasi abostu abangke unboxing nang, tangte a-video abang cheng nang. Jo, lahenlo, nangtum alam abangke kopi abostu ne kedeng sorjo. Oh, parphang tang kami. Komatlo lake nephan nangpi. Amen lang ko. Phone number do, alam abangke ladak ne phone number dokoksi la delivery boy atum abang phone nang call si alo alam abangke. Sitame ladak abangke ke-order, ajuntu la ke-order vek amonit ta amen nangchetongde alam abangke, amen asa abang nangchetongdun suli chiniji alam abangke. Sitame nangchetongde. Kopi abostu lo. Oh, ding ardi klong klong jo abostu ke. Oh, MRP, MRP dolang, MRP dolang, MRP lang nang ho. MRP ke, MRP langdet si nang de. Wah. MRP ke dak ke kono 2000 ateng le jo. 1 toka value. Laso abostu 1999. Pulote 1 toka value. 2000 aphan. Komatlo lake nephan la-an pin a-gift nangkepi ta no. Comment along than tha, komatsi nephan gift nangpi ma. Alam abang ta manghu hak lo jo, komat ma. Lason ke ne ta kai angbong ke pinsi phas lason chinine pin pen gift nangpiji ho. Ye bostu ni ha. La langdet si nang dei. Yo, coupon na do. Coupon na 50 toka. Alam abangke coupon along halang, alam abangke 50 toka. Ai dorkar ke lo side bikok na ha. Wah, pi bostu lo lo. Oh. Oh. Lo ke. Ui. Tripod. Oh. Ma lo ke la-an pin nephan gift nangpi jo. Ui. Monit atum bo jat jat di. Yo, uson lagi. Oh. Ne photographer abang ta kali ho, la-an pin a-tripod keding pi aphan lake. Son use ta. Yo. Pi aphan ne lake, kangvang ko. Oh, kangvang mane. Oh, cholo, cholo, chinilo. Alam abangke. Konat lake. Oh. Labangke pachip nangpo. Ya lo. Wait, balik. Oh, si, dak pachip her nangpo bon. Ding suli don tu la chair abang terek lo dong de ho. Yo. Ding, pingla. Yo. Po. Oh. Bo. Oh. Curly. Ai, ding chung chal. Oh. Chala ching na. Video. Alam abang ke. Komat nephan gift nangpi mane alam abang ke nephan kam kevang apotsi si nangpilo alam abang ke. Ini ke gift nangpitap te. Ini pu nangpitap pu ke chot mati di alam abang ke. Oh. Alam abang ke mane video cheselam inoi biar lo alam abang ke. Yo. 2000 thak thak lo don tu. Alam pen gift nangpi ke ini ke first time lo. 2000 chokche 1 toka avelo. Alam ladak, kong ne, oh, dolang po, avedet pu dak po ke ho. Dak ke pilo, chokche bete choi po lagai. Hatiar chok ede bete. Oh, dolang kata. Ui. Ye. Curly. Dolang, alam ke. Neke chindelo phasi dak ke ave sitin. Song ke ho. Ano. Lapu pulote. Angkok ke, oh, do. Angkok do. Alam ke. Oh. Chipling le. Lapu le. Mobile logai nang de ke. Ye, mobile si on ele. Yo, lahai lo, ne vlog selam ya mobile lo. Poco. Ador so seli. Wah. Oi. Wah. Ye. Ante, saya lah ante. Wah. Ye. Son le ye. Oh, son aphan alam abang ke. Mane, hala jirpo atum abang ke kopilo ma ho, alam abang ke, lason, kopilo ma ne juntu lason stand abang ke ne monai abang le kaprek. Ne abang readymade alam abang ke poisa avedet ma cholong ite mane ke la nangpaklangpo, ladak kali pulote, koson pensi ne ladak lason non record bom ma, stand keshoot ma pulote. Alam abang nephan abang ke, monit atum gift nangkepilo, ala la sorleng an lason son pidunlo pulote sorleng kam vangpo, lason pidunlo pulote alang pina-an kam joi-ipo pu laso alam lo, lasi gift nangkepilo alam abang ke, lasi laso gift nangkepi abang pulote alam abang amen chinidetlo komat ne, phone number lo chipi inde, yo la alam ade di. Non ne, yo, lahai lo. Keding, so keding vir kali, alam abang ke. Chok. Yo, la, ketak an yo. Yo, ho, keding solid, angtui solid, chok. Kethe. Yo, dak lo ne vlog selam lo. Anke, non ne, alam abang ke di, non nangpaklangpo de, la, juntu ne, ne juntu la non shoot bom, non lom shoot bom, mobile tripod stand, mobile stand abang ke, jo. Theklonglo bol ke. Yo, di soplang dak ke, oh, keban tham pi yo puta. Yo, dak ke, pu, yo, yo. Theklonglo bo, ingchin si monai hala ne ama, chini dukan adung dokok mati di. Yo, keding solid. Yo, ansi ladak si camera ke bibi lo alam abang ke. Hala ke mobile pen abang lo. Jo lake. Ke, ladak abang ke. Ne, kaprek kaprek GoPro pen keshoot shoot palo. Alam abang ke. Yo, lason ya. Alam abang ke. Lasi laso apot abang si ne ke suri lo, lasi komat ma la comment la nangpi tha alam abang ke komatsi gift nangpi ma pulote ne ta alam abang ke. Chichini nangkok ho mane than, lapu chichini ko pulo ma alam abang ke. Si la komatsi nephan gift nangpi ma pulote la comment la nangpi tha, komatsi nephan gift nangpi ma, lapen prapjin pen laso video along nanglitum kelang, kachini atum, komatsi gift nangpi ma pulote nanglitum comment nangpi tha. Komatsi nangpi ahok ma lapen nangkok laso dor abang exact ko-an man ta la chini nangkok-i. Ini ke ladak MRP ateng pulote 1999, 2000 thakthak lo. Lasi alam abang ke la-an ador keso abostu si nephan gift nangpi pulote ne manghak lo alam abang ke. Lasi komat ma, arleng the ma, mane CM si nangpilo ne pine. Thik ave, CM si nangpi pulote choro lo. Komat ne chinidetlo alam ke ma ante abang ke choro lo, alangliphan la komatsi nephan gift nangpi ma pulote ne ansose ne ahin pen alang Arnam ahirjume neli hangpilo, alang kaidingpi aphan kam keklem kechodam, choklem chodam, kecho kejun kedo kethak tame ansose alang damphun vangphun ansose tangka poisa tame kelongji aphansi neli Arnam lahai hangpilo, choro lo alangliphan. Lason nangmatha thek apot neliphan nangcherapdun pon. Neli video alang kelang lang pusi alang ning kangsamsi nephan lason a-gift nangpilo, kam ne lason abostu pilo pulote alang kam vangji pu chini pamesi alang nephan gift nangpilo. Si choklo, pini ke la-an avelo, mo next asin along le chetong nang, lasi laso gift si pini ke unboxing kori, lasi mo next video le chetong nang.